Aziya 2016 Jun masor 8 tarík, Romzan masor maze añárar Bormar decór bútore de baáre asé de Rohingya baf bái maa boin ókkolore mor torfóttu diyan mesej dibálla mone hoó ze. Mor nam óilde Rohingya Shwe Maung, baçir maze Ro Shwe Maung, mor musolmanor nam óilde Abdur Razak ze. 2010 ottú cúru gorí 2015 foijjonto Bormar parliamentor maze Rohingyar MP hísabe ham goijjílam. Parliamentor bútore baáre, decór bútore baáre Rohingyar zatir namolla de Rohingyar decóitta hókolla mattílam de étolla buliyaré 2015 maze búthor maze tíaibálla no de. No dileyo aij foijjonto Rohingyar zatir namolla de Rohingyar decóittar hók, Rohingyar siyasi hókolla buliyaré onorar dua bor holliyaré incállah kucíc gorí zaize. Bormar bútore de baáre zedún Rohingya baf bái maa boin ókkol asé, onora beggúnore mor torfóttu Romzan masor maze salamot de dua, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beggúnore Rohingyar zatir nam uore táki Rohingyar hók zetodin no fai, etodin kucíc gorí zai faribálla buli Allah pake toufik dibálla buliyaré añí dua gorí ze. Amin, amin, amin. Te mor foila mesej óilde Jun 3 tarík, Jun 8 tarík, Jun 10 tarík hoóde tinnúa date-or babode. Añára beggúne hoi fari Jun masor 3 tarík 2012 maze Arkanor Tongu cóoror maze añárar musolmanor bái 10 zonore cóhid gorí félaiye. Yíanor babode kessú dua magibálla kucíc gorónor zoriya Jun masor 8 tarík cúkkurbar 2012 añárar Mondur maze de asé mamela tuliyaré becá-becí Rohingya maa boinain baf bái ókkolore zulum goijjé, gór duar ókkol fura di félaiye. Yá baade Jun masor 10 taríkor maze Aikkaf, Fattirgella, Cokto, Miyebou, Mondu, hás gorí eçé asé de añárar Rohingya ókkolor gór duar ókkol fura di, masum baicca ókkolore de asé mari féli, maa boinain ókkolore zulum goríyaré Rohingyar uore zulum goijjé de yían onora beggúne hoi faro. Tóile kessú maincé Jun masor 3 taríkore genocide day buli hoitó sar, kessú maincé Jun masor 10 taríkore de asé genocide day buli hoitó sar. Yíanor babode añáttu hoitó mone hoódde, Jun masor 3 tarík dóra cúru gorí 10 tarík foijjonto ze zulum munda asé Arkanor maze óiye 2012, iín beggín Bormat asé de musolman ókkolólla, musolmanor uore genocide goijjé de tálla, Jun masor 3 tarík dóra cúru gorí 10 tarík 8 din foijjonto ibáre añára Genocide Week on Muslims in Myanmar, Bormat asé de musolman ókkolore genocide goijjé de háfta buliyaré mottó hoitó mone hoór. Ér bútore hás gorí Amphan becá-becí Rohingya ókkolore zulum goijjé de zibá niki din asé Jun masor 10 tarík, ibá óilde hás gorí Rohingya ókkolore genocide goijjé de din buliyaré mottó hoitó mone hoór. Mor 2 lombor mesej óilde Rohingyar zatir nam edde Rohingya decóttar hókor babode. Añárar hók ín faibálla añárattú keén gorá foribó? Bormar agor hókumot edde ehónor hókumot keén gorí zar, ki policy loi zar, tará ki kanun loi zar né, yá ki policy loi zar? Tóile añárattú yó ki policy loiyaré ham gorá foré hoódde yíanor babote añáttu aziya onoráre kessú mesej dito mone hoór. Fúra cúru hoitó mone hoódde, ekkán decór maze hókumot goré de kanun loi. Yián hár decór maze endilla. Mogor ere bútore siyasi murhai báfito sailé kanune hókumot goré de noó ze. Policy hókumot goré. E policy inore account e fo goríballa, implement goríballa, dec ekkánor maze kanun ókkol bana de. Hás gorí añárar Bormar decór bútore añárar Rohingya ókkolor de Bormar Musolmanor babote Borma azadi faiyé de ra. Ki kanun loiyaré añárare gorí giyé naki policy loi gorí giyé onora hoi faro. Añí aziya kanunor hotá beci no hoiyum. Policy beci aiyé iccí gore de tolla. Añárar babote ki policy raikkíl agor government e, ehón leccí NLD r hókumote ki policy raikké, yiánore barik gorí onorare hoiyum. Tóile añárattú ki policy loiyaré ham gorí zabar hoódde yián añára buzí faijjum. Yar agor military hókumotor céce ki goijjé buli hoilé, añára Rohingya hoóde íba decót nái, Rohingya hoóde íba decóttiya no, añára eriyar bacinda no, Bangladecóttu sur gorí aiccí de hoódor manúic. Hoóde idea íba loi, policy íba loiyaré, tará hotá tir ókkol hoó giyé, ubedde ókkol banaiyé, ammai ókkol thók goijjé, lasor maze añára dólakar ókkol yuktum gorí búror agottú, ar síyong kat hoóde kat de asé dibálla sai. Ze kardor nam niki, Nainganta Sizi Khenyame Tui Tette Khen Kapya buli hoó, Identity Card for National Verification. Nam eddúror maze yián sabut óiye de, yián zedóre íte Bormar decóttiya no, bidecóttiya hoóde sabut. Eçé zator nam lekók no lekók, dórmor nam lekók no lekók, sual in no aiyér. Ze kardore íte decóttiya no de yián sabut ói giyé. Hoóñtte ba decóttiya sizuk goríyaré nainganta kard dibo hoódde yián bout dure ze. Tóile ehón NLD r hókumoto tará April or 1 tarík power faiyé de ra aij foijjonto, añí cóngon tung tek gorí hoitó sailé, tará yó ham in gorédde. Ki gorér? Ek lombor, Rohingya hoóde íba nái hoóde yián uore tará gorér. Dui lombor, Rohingya hoóde inore decóttiya dibálla no gorér, Rohingya hoóde íba decóttiya no. Étalla taráttu decóttiya bonibálla size kengara foribó hoóde policy íba loi zargói. Yar agottú beca beci hotá ókkol asé, añí no hoiyum. Incállah, añí sar meggó audio bair goillé yá onorare detail hoiyum. Aijja short or maze onorare message dize. Ehón last saite goille zibá niki Chopru, Mrebung, Pungnaji maze tará nainganta size goríbálla plan goijjé. Zibá háñtar zonno uggwá committee hoi banaiyé, Yakhain Jene, Tinye, Ejeye de Phomjemo committee hoi. Zibáre niki Daw Aung San Suu Kyi ókutá be sóño goijjé. Íba banai bade foila cúrur maze tará Yakhain Jene tinnán cóoror maze nainganta size goríbo hoiyaré cóña goijjé. Ar hotodin bade hoódde no, nainganta size goijjé no, añára nathóng sele zagong siye kok gorí no fari de. Étalla luiye siye kok goijjum hoiyaré arekkán misá hotá hoiyé. Hoi bade te gere gere lettor maze ki goré buli hoilé, agor tamada utin se asóiyaye, búror agottú añárare di no fare de, e aseng nu yong kapya, nainganta size khenyame tui tatte gen kapya hoóde, yiánore be abbar dibálla kucíc gorér. Nathóng sele zagong siye kalam maze añára beggín Rohingya zatir nam uore táikkilám de étalla buliyaré. Zeçé zagong siye kok gorí no fare, éçe yó zagong siye kok goríbálla be pinson gorér. Foila cúrut annene Musolman hom asé de, Chopru, Mrebung de, Pungnaji maze gorér, éçe success óile tará oinno Musolman, Rohingya Musolman ókkol bec asé de éçe goríbo hoóde, yián be gorí zar. Te ham in beggúnore saito gele, ek lombor añárare Rohingya hoóde yián no, Bormar Rohingya hoóde nái, ar manúic ín de asé, e decóttiya no hoóde yián loiyaré zargói. Tóile tará kanun mutabek no gorér, kanun mutabek goríle incállah añára beggún e decóttiya naingenta yó, thaiyenta yó. Mogor kanun mutabek no gorér, policy loi gorér. Tóile étalla añára Rohingyar zati nam yián de, añára Rohingyar decóttar hók, Rohingyar siyasi hók faibálla, añárattú yó tinnán policy loiyaré gorí za foribó. Sirif Rohingyar ham gorédde itará no, zedún Rohingyar public asé, Bormar bútore de baáre, itará beggúnottú yó e Rohingyar policy e tinnán uore tákile be añára Ruáingalla rasta kúlibo, Ruáingar rait faibálla bóliyaré añára dase foóila rasta kúlibo, añára lait, foóila lait deikkúm, endilla be hoitó mone hoór, ehón añára añdár de, añárar hálot, añárar fiucar añdár. Tóile añárattú raá foredde tinnán polosiré, aññí hoiyúm ze foóila cúrur polosi óilde ki buli hoilé, añára beggúnottú ettefak sáte hoó foribó de ki, 1982 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေ ibáre international လူ့အခွင့်အရေး စံချိန်စံညွှန်း lóde အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ လူ့အခွင့်အရေး ကြေညာစာတမ်း Universal Declaration of Human Rights loiyaré káñgi goré de, endilla uggúa kanun afí abbar bana foribó, pinsin gorá foribó. Íba mutabek añára Ruáinga ókkolore ful decóttar hók di za foribó. Dui lombor polosi, agor se zodi NLD r hókumote 82 ခု ubedde ibáre ze pinsin goittó mone no hoó, yáki goríballa ekká ekká asé en óile, 1982 ခုနှစ် ဥပဒေ ပုဒ်မ 4 အရ, ပုဒ်မ 4 အရ, NLD r hókumotottú añára Ruáinga hoó de zati ibá Bormar Thairanda Bormar maijjé tará uá asé de uggúa koum buliyaré ciña gorá foribó, ciña goríballa yó ubedde maijjé pawar di raikké. Ibá hon ubedde ze, 82 ခုနှစ် ubedde ပုဒ်မ 4 maijjé. Toi parliament maijjé yó majority NLD diyé tálla buli, parliament ottú yó yíanoré attefiu gorí dile, añára mamlaré hól goríballa beci asan, yián gorí farer. Te mogor ki polosi yá no gorédde tálla, añárattú dui lombor polosi hísabe ki hoó foribó? NLD r hókumote 1982 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေ ပုဒ်မ 4 အရ, NLD r hókumote añáráre Ruáinga ókkol Bormar bácinda, Bormar decóttiya, Bormar bútore asé de uggúa koum afí ciña goró buliyaré hoó foribó. Tin lombor, 1982 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေ ပုဒ်မ 5 အရ, añára Ruáinga ókkolore နိုင်ငံသားလက်မှတ် niyalai diya foribó. နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား no ze, yián beci zorurot. နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား မဟုတ်ဘူး။ နိုင်ငံသားလက်မှတ် niyalai diya foribó. Kiyólla buli hoilé, 1982 main ubedde maijjé နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား hoó de yián leká nái. 1983 ခုနှစ် September 20 tarikor maijjé နိုင်ငံသား, နိုင်ငံသား, ပြုနိုင်ငံသား, လုပ်ထုံးလုပ်နည်း hoi baade နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား uggúa gola diyé de. Yián dase ekkán ki buli hoilé, ódode añárar zen ager háilfutor maijjé uggúa mecca lekiyaré gurail, yá yó စိစစ်ရေးကတ်ပြား hoiyaré guraibálla buli gorí raikké de. Yián uddú añáráre dito no sar. Tóile e thaimor maijjé añáráttu, añárar ham hól óibálla, abadul abad añára cánti gorí Bormar bútore tái faribálla, añáráttu နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား no, Ruáinga hoó de nam yián loi နိုင်ငံသားလက်မှတ် dibálla demand gorá foribó. Yián kiyólla aññí hoiyí hoó de yiánor babote detail, incállah aññí sárme hoói zaiyum, lolose နိုင်ငံသား, añára Ruáingar identity de Ruáinga decóttar hókor babote e tinnán polosi. Aññí abbar hoói, ekkán óilde ki, 82 ခုနှစ် နိုင်ငံသား ubedde နိုင်ငံတကာ စံချိန်စံညွှန်း loi pinsin gorí añára Ruáingare full right do. Dui lombor, 82 ခု နိုင်ငံသားဥပဒေ ပုဒ်မ 4 အရ, NLD r hókumote Ruáinga hoó de ibá Bormar decór bútore asé de, Arkanor bútore asé de, Bormar uggúa bácinda koum, Bormar táinda buli ciña goró. Tin lombor, 82 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေ ပုဒ်မ 5 အရ, añáráre Ruáinga hoó de nam yián loiyaré နိုင်ငံသားလက်မှတ် do hoiyaré, e tinnán polosi loiyaré zodi añára beggúne Ruáinga hoó de nam yiánoré dóri táki, ettefakor sáte zodi mumikká gilé, incállah, summa incállah, añára Ruáingar right faibálla rasta kúli zaibó. Incállah, añár hotáre eddúror maijjé dase aññí céc gorír. Detail dase onoráre aññí sárve aibó de audio ibá maijjé hoiyúm. Onorá beggún dase aññí dua gorír, añálla yó onorá beggúne dua goijjó. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.